Wah, tuh aktif banget. Ikutin perkembangan Fatih ya teman-teman ya. Gimana nak batuknya nak tadi nak? Oh tuh, batuk Fatihnya. Batuk ya nak. Mau apa nak? Mau apa nak? Halo, assalamualaikum teman-teman. Subscribernya Fatih Abdillah. Di sini ya kita nongol yuk. Ini dia. Halo teman-teman. Ini kita Kai Pilot. Halo teman-teman. Tuh lihat itu nak, lihat itu nak. Halo teman-teman. Batuk. Fatih Abdillah lagi batuk teman-teman. Halo teman-teman. Jangan lupa subscribe teman-teman. Fatih udah sering banget loh upload video, tapi banyak yang nonton. Terima kasih, yeay. Terima kasih sudah banyak yang nonton. Tapi pada cuma nonton doang nih. Subscribernya cuma 174. Ya nak? Tuh, ya nak ya? Cuma 174. Teman-teman subscribe dong. Ya nak? Ya kita dekat. Halo, teman-teman jangan lupa subscribe dong. Gitu nak, bilang nak. Biar kan Fatih udah dapet iklan tuh. Ya nak ya. Kita dapat iklan biar uangnya bisa masuk ke kita. Bantu subscribe ya teman-teman ya. Tuh teman-teman ya. Fatih hari ini lagi pakai baju pilot. Jadi kapten pilot. Teman-teman jangan lupa subscribe. Lihat kegiatan Fatih Abdillah ya. Yang gembil-gembil ini tuh. Ya kan? Tuh. Halo Fatih. Gimana jawabnya? Halo teman-teman. Kasih senyum nak. Kasih senyum nak. Halo teman-teman. Jangan lupa subscribe dan komen ya teman-teman ya. Nanti kita bantu jawab supaya channel kita berkembang. Iya nak? Tuh Fatih tuh. Fatih lagi pilek sama batuk gara-gara mamanya kemarin minum es krim habis 3. Mitos atau fakta ya, kalau ibu hamil atau ibu menyusui itu nggak boleh minum es. Tapi ini kenyataan loh, aku dari 40 hari nggak minum es. Dan kemarin aku acara minum es sirup. Terus kemarin aku makan es krim habis 3. Dan sekarang si Fatih batuk, hidungnya mampet, tidak ya? Iya. Atau mitos atau fakta itu nggak tahu deh, pokoknya intinya realitanya sekarang Fatih lagi mampet sama batuk. Gimana batuknya nak? Gimana batuknya nak? Wah, tuh aktif banget. Ikutin perkembangan Fatih ya teman-teman ya. Gimana nak batuknya nak tadi nak? Oh tuh batuk Fatihnya. Batuk ya nak. Gara-gara mamanya minum es teman-teman. Ingat ya, buat mamanya teman-teman, kalau lagi menyusui nggak boleh minum es. Nanti anaknya pilek kayak Fatih ya nak. Mampet hidungnya ya nak ya. Mampet ya nak. Gimana suara mampetnya nak? Nggak tahu. Mana? Batuknya gimana batuknya nak? Makasih ya teman-teman yang udah nonton. Makasih juga yang udah subscribe. Supaya kita bisa dapat cuan dari YouTube. Karena sudah dapat iklan. Terima kasih teman-teman yang udah subscribe. Salam kenal dari Fatih Abdillah dan Mama Fatih. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dadah nak. Dadah. Dadah. Bye-bye. Sampai jumpa besok. Mau apa nak? Mau apa nak? Mau apa nak? Mau apa nak? Mau apa? Fatih mau apa? Mau apa nak? Mau apa nak? Mau apa? Nen? Nenen? Mau apa nak? Mau apa nak? Ulang, kurang jelas. Mau apa nak? Mau apa nak? Nen? Mau apa nak? Yang jelas ya? Mama? Mama? Mama?